You won't believe what this modded Какво правиш, BMW бе? E30 is about to do. With its turbocharged engine and precision tuning, this beast is ready to drift like a pro. Hold on tight to hit the gas, feeling the adrenaline rush while the tires scream and the smoke fills the air. Ai, This is două, pure nu mai driving este, de-alea thrill. coată. Dacă, s-o bată cu ce? Hai să, dai la două, meciuec. Nie, mulăță. Dai la două. Dai la două. Dai, cât bine era să se, ce?